ke a udumedisa ngwane so ya buane leyana letsatsing la ka jenocu debig machin power stationeng e gopo monna gulag motlakaseotswafatshe hee banna go na le ntho e ne ntse ke e nagana ntse ke dutse e e naana ntse ke ithapelela kore ga ntla ntle ntho e re tlhopheisang ke eng w re dula re le brok wh re dula re tlhopheile watsheba ga ke ikara ba ke fumana goreng re tlhopheisiwa ke kelelelo ga ona ga ntle ntle go na mothwarelo yang gona re a itoya ka kelelelo o thole motho o mongwe e le morapeding tata a kapela ka matlaka thata mare utlwe dipuo tsa e di sa kopane outle motho a re ge ga government a ka lokisa maemo a bophelo motlhomong bophelo ba ka botlaloka ke tla gona o ba nag le tšhelete o emetse government gore bophelo ba e boloke na dizuao ya thopheileng motsotsong a ona jalo outle mongwe ga re ga nka thola fela mosebetsi yo shapo motlho mongwe ka hirwa kae kae mo o nang le tšhelete motlhomongw maemo a bophelo ba ka ka lokoloa batho ba ba ngata ona de dintho tse n ngata tse ba itshwarelelang ka tsona tse fetuleng di-excuse maphelong a bona mar ga ba batlo o nagana utlo mo ng akaranka o ina loto e dota o utlwa loto ng tate foswa ke batho ba millione batho ba dibilione ng tate ba e fose wena o mang o tlo fitlha o tshwara loto ka motsotsonyana fela utlo mo ng a bua mabaka mange a tshabeyang o utlo mo tho are ke nna ke tshaba o ikemela because ke tshaba o ranka ikemela business ke reng ke a e emisa eno gona o ema ke di-fear tse re nang le tsona tse contributeang on top of success ya maphelo a gona da tswa re sa tswengleng otlo motho o mongwe gore ga nka sebetsa ka thata ka thola bos-o e kgonong pro mote wena o tlo dula bophelong ba o na le batho bo ba sebeletsang wena o start-a business ya o neneng yao business wena o le oper o e startaneng e batho ba tlo fitlha ba sebetsa ka tlasa yone utlo mongwe gore ga nka tlhokomela tšhelete hunte motlho mongw a ke tse bo o budgeta motlho monwe a ke tse bo o saver motlho mongwe bophelo ba ka bokafeto o e ngdate nna ke batla o bolelela ke le power statione ke le nche gopo ke le the big machine gore gore o be successful bophelong o s tlamehile ntho ga o e ka le mog le go s tlhophe bophelong ga o tlhopheiswe ke baloi bona bo makelwane dikatse tse o tlwoelwang odi bona o di predicta gore ke tsone tse o thopheisang ga o tlhopheiswe ke tsone o tlhophediswa ke mindset wa gago ke ona o cstsango go lape ko ona o cstsango go tlopea ke ona o cstsango go sokole utlo mongwe a re e ka re aparateiti ka gutlha motlhomongwe bophelo bo tla ba ngcono entata o ne aparatete e tlo gutlay monang tata bophelongtse o tlho bohola oo bo sia bolea o bothotse bole ena o bo tla sala bole sone nna ke batla go guta sume hing ke lete big machin power stationeng je gopo ke re motlhomongwe a o ka chante-a mindset wa kelelelo ya gago bophelo ba bo ka fetoga success o e batlang bophelo ngwe o ka e thola and-e ke batla o bolelela motho ke ntho a e bolelang e fokowa dintho tse negative ka bophelo ba o tlo o phela bophelo bo negative le teng e fokowa dintho tse positive ka bophelo ba o tlo phela bophelo bo positive kelello ya gago ga e implemente dintho tse tlaphoetsweng regarding success ya bophelo ba gago ga o tlhopheiswe ke batho ngjaaka o tlhopheisa ko wena dintho tse o di naganang o ila go naganne botawa beke le beke o sennya jeletekae ande o tlo bone deway re le ews le seka teng ka nako engwe o ntshe e itse ba ostivovo ntse o itse ba o opuse o tiasa magu e etsa dikolo tsotas two thousand ra nta go gola one point five ore dipatale kan o bo o salelwa ke eng go ba o tlo phelela sekoloto bophelo ba o ka go fele kele lelo bram kelelelo wa bona one fendedivelan ka successeng jaaka ko o bolelele ka rona gtšha tse gopo tse mathang gotlhe koore go na le dintho tse dingwesa human beang tlameile di-sacrifice so that you become successful tlo ko gute ntho e le ngwe ntho e simple ntho e re e phelang ka go fela mojolo e mojolo o tla go brok-eng jaaka Mwjolo ta wja chenete. Bona, ki ete msala, nan fètouk nan msali, bona ki dula haka an tat. Ki dula haka. A, bona, ki dula haka. Mame la, if ki nka wana an ane, ki wjola lene, tamene ki mise guest house ou. Guest house in kibu kaye? Kibu 150, 230, ene nak tsa maka E5, BMW, Hab, 2D, ki tsa maka di 2 lit an tat, kou lit se bime. Homo lata fela 130. Homo chout se 130, wjolo ki 230 petrol. kestao se ke two hundred se ke latlhetse ke thre hundred ranta ngwana go ka nako o tlongpatla bodirithos bo mazimgba bo ke bo 500 rand ranta ka e se latlheile ga e kopane ka three round ke sa tlo e cet-ang banna ae kgona bafeto competo bonang date a madi bose or o getha anantate ke ikela five hundred ranten so ngwana mme wa bona re tlhopheisiwa keng ande ka na le girlfriend tse 5. ka mona ona le musadi.